L'âme, résolument, apprivoise ses extrémités. Dès lors, il nous est plus familier de lire la dissidence de nos sourires. D'audients en voyant aujourd'hui tous les jours, malgré l'exécration de se sentir les otages et l'ornement des injustices du monde. Entre deux larmes, de catastrophes, de guerres, il nous faut tenir visage debout, chercheurs et cultivateurs de traces dans le courant d'instants de grâce, à hauteur de bouches et de langues, de gestes, défiant les puissances aveugles, d'autres impuissances aveugles. Entre des plaines d'éboulis fatigués, nous luttons contre les terreurs qui souillent le monde, les lancers de salives obscènes. Nous déplorons la mémoire de l'humanité abîmée par tant de sang innocent. Nous balbutions nos noms d'hommes et de femmes picorés de violence et de haine. Mais nous sommes là, vivants, avec nos droites et faibles âmes écorchées, et il nous faut respirer encore la source de notre obstination et de notre dignité. Il nous faut humer le parfum viscéral des hirondelles qui s'envolent. Nous saurons nous délivrer des spectres qui épanchent leurs morves, des ornières, des orties noires, des destins figés. Nous suggérons un sillon sensible, ligne, air et marges gravées, tissées. Nous nous sommes enlacés, séparés, nous nous laissons séparés, enlacés, puisque nous nous tenons promesse, serrés dans l'élan secret. Nous nous disons la nuit clairvoyante, le jour obscur, et inversement, à perte de paupières parménidiennes, nous célébrons les portes héroïnes de l'aurore, celles héroïnes du soleil couchant, la déchirure du feu extrême répétée, le fol rituel de nos solstices intimes. Nous transformons des silences de lèvres en silences des lumières. Nous divorçons de la poussière funeste pour nous étourdir des poussières d'étoiles. Nous, colporteurs d'ombres courtisés de plaies et d'épines, nous façonnons la joie, artisans et vainqueurs au caquet rabattu, récusant le gouffre des crânes rasés au maintenant de l'enfer et à l'issue de l'enfer. Nous dansons sur nos deux lèvres de sexe, de rive,
prophétisant les naissances devant, la mort derrière, dribblant les crevasses du temps, conjuguant la traversée des ciels, leur mousse caressante. Mousse géante, cratère géant, genoux géants. Oh, nos corps volent, volent. Nos corps soulèvent les écluses du bout des doigts, du bout de nos phalangettes expertes, les mains libres de notre douceur inextinguible, bien qu'entourée d'une multitude de nuages de néant, nuages d'oubli. Nous sommes visage debout, visage dansant, riant et pleurant, en apesanteur, nos yeux à l'intérieur de notre champ d'orage, à l'intérieur de nos rêves durables, de nos rythmes révélés, du murmure de nos cris ressentis, nos cris rompus, nos cris de bourrasque, à l'intérieur de notre sang cultivé, toussant nos chutes, vomissant l'engrais puant or, malgré nos ailes calcinées, nos corps lourds de chagrin, nos langues qui coupent court, nos regards tremblés. Nous accédons aux promesses du vent, du souffle, de la vague, de la crête et du rire des ciseaux de la lave, du rire des dentelles de silence, en avant de soi jusqu'à l'extrême brûlure jaillissante, brûlure trouée de tendresse, trouée d'intuition. L'âme mange le futur d'être né. Car il aura fallu apprendre à le répéter, il nous arrive parfois de naître. Et une neige de feu annonce de nouvelles clairières sauvages. L'œil, la lèvre et la main travaillant à s'en souvenir jusqu'au lendemain matin. Mais on ne mâche pas une chevelure. On ne mord pas les tombes. On ne creuse pas la langue, les dents serrées. On rompt les entrailles pour que surgisse du tréfonds de notre métamorphose la basse continue d'un souffle qui réanime les cendres et les braises. Nous voici femmes, nous voici hommes, atteignant le non-lieu des anneaux du destin. Et c'est vrai que l'éternité n'est pas de trop. Une fois de plus, nous célébrons les offrandes de l'inespéré, irradiant, sauvé par l'inattendu. L'intervalle extatique à l'insu de soi, de nous, racines mêlées, emportées par un flux de houles inconnues, nous, l'espérance éperdue, aspirée par l'azur noir mystique, par la lenteur qui se joue de la vitesse alliée, orientée par notre liberté de courbe, de méandre et d'angle, serviteurs d'aigle, nous, la foudre des grillons, la moelle de l'air, la chair de l'exil, la chair du silence tendre et réceptif, rêve éveillé, désir d'une argile qui contient une solution à la soif. Nous disons l'instant du don, l'instant de l'abandon, respiré par l'éclair
par le mystère, l'ombre qui coule sur nos paumes ouvertes à la pensée, toute la terre dans la tête de l'être. Nous sommes les visages de l'inaccompli qui ne désespèrent pas, les visages qui s'évertuent à fausser la mort définitive. Nous sommes les sourires, l'armée des sourires. Quand sur la tempe trotte la canopée de notre forêt mémoriale, immémoriale. Il y a tellement de branches pour nos mains. Entre la matière et le vide, nous retournons là où ce sera encore l'effroi enfin au repos, la vraie gloire modeste du geste de la parole, à portée de souffle, de cygnes et de feuilles, toute caresse, toute confiance, se révélant là où la tendresse tremble encore de toutes nos douleurs, happée, désagrégée par un infini amour. Troisième cantate de voix parlée. Il nous arrive parfois de naître. Épilogue, Timothée Laine.